Kolenda kadr dokładnie. Tak. Coś taka zdziwiona, myślę, że nie potrafimy. Znaczy nie potrafimy, ale spróbujemy. Czekaj, bo ja nie mam okularów. Nie, wystarczy mi światło. Jeszcze szybko. No. Ona wydaje się pięknie, naprawdę. Ja coś opisałam. No nie wiem, czy ty w pracy jesteś trzeźwa, a teraz mam wątpliwości. Przyznawaj się, że pracy robiłaś. Poza. Przy końcówce pracy, więc spoko. W przerwie kawowej. Ale musicie być cicho. Ale to nie ta kolenda, zmieniajcie to, no. 3, 4. Dzisiaj w ekspercie pijana Wigilia. Księgowość pije, szefowie piją, kadry serca dziś popiją. Gdy Viola stęka Sanchez przed jak Karina wreszcie, Ewa pełna dreszczy, Sonia się już ścieka, Basia wciąż ucieka, a pan Wojtek struga Greka. Jutro w ekspercie kaca nie miniemy. Cała księgowość kadry i zarządkę firmy pijemy. Jora się męczy, Kaśka ją dręczy, Iwona pluje, Jusia to ratuje, Ewa wszystko widzi, za wszystkie się wstydzi, nie da, bo jej żydzi. Ten oto sposób kadry głosu dały. Dla księgowości i dla szefostwa pięknie zaśpiewały. Jedni się toczą śmiechem, chichoczą, my tu śpiewamy, czas umilamy. Kadry są wspaniałe, takie są wytrwałe, bicie brawa okazałe.